Tana naye tokoenda ase ekaunti ya Nyamira agwo ase aba MCA korwa ase ekaunti eye iga bachire ase ekegambero erio korigia kobwatia igoro y'egati ye chinsemo echi bagoteba chire ase ekaunti ya Kisii korende koreng'ana nabarabwo nigo chibwenerete koba ase ekaunti ya Nyamira. Gati ye chinsemo echio ng'amo netaoni ya Keroka, ensemo ya ATC naboigo Kari egati y'echinde chinyinge egento baganirie ekiombe kia National Land Commission kobwaterana ne wizara ye chindemero Kotuka eng'ana eyio erio koenekia buna amaremo ayio abeire gakoirana ase eserekari y'ecounty ya Nyamira. Omoriki oito Job Manki namange. Magega y'okong'usana na kororokana egati y'ecounty ya Nyamira na Kisii ase egeka egetambe igoro y'omochie o Keroka, chinsemo chia Jogoo, Getare na Ting'a. Igo twachire ase engencho oboremo bwaito bwabeire bogotumekwa nabaminto ba Kisii County ase emiaka emetambe. Ekamati ekomorekera chindemero ase ekaunti ya Nyamira bakorwa nomonyakerogo obo Duke Masira bachiire ase ekegambero kia Nyamira keria gekorigereria chindemero na ebinto bitonchokanaine erinde kogania komanya oboene igoro ye chinsemo echio. Kiabo kiare kogera tomotome gochia koira amang'ana aya aito koti, na ase engencho ya keroka, ase etaoni yaito ya Keroka, bosongo yasoire gati. Getare aiga maate ase togosoera bosongo, aiga esukuru eye yaito ya research kari bosongo maate aiga, na ATC aiga ase abanto baminto bakogenda konyora amasomo, na aiga nsaa ting'a ase okonyora ting'a gati gati boronge ya Nyamira county, ng'a naende bosongo noo emonetie egekuba. Ensemo y'omo-MC ebegori ya rigoma Nyambega Gisesa, oyobegete ekiina ekio, egati y'amagani barigetie koegwa, neri ewizara ye chindemero, ebeke ebigingi ebikoorokia chinsemo chia keroka chire ime y'ecounty ya Nyamira na Kisii, nekochi korwa okonacha igoro ye chinsemo chigosinyana ecounty ya Kisii buna Getare, Jogoo na Ting'a. Korigi rights chi'omonto bw'etaoni ya Keroka, aria Kemera ward na Bosamaro ward ase Nyamira ebetete. Bono iga obase korigereria ng'a etaoni ya iga aria ya Keroka, ecounty geko lose revenue in estimates, bono iga ecounty ya Nyamira egocollect about 2 million kera omotienyi korwa Keroka etown. Iga ase omwaka omogima that's 24 million. Sisi pia tuko na uwezo kwa kujisimamia, hatutakubali mambo ambayo yanatoka Kisii County ya kwamba wanataka kutawala sehemu ya ardhi yetu. Ase bagikeria eserekari y'ecounty ya Kisii ase ogosoanana egati ye chinsemo chire ime y'ecounty ya Nyamira. Egetambe, twabeire togotreatwa ase enchera etari engiya ne chichirani chiaito, ase eng'encho y'amaremo aito, disputes chiabeire chikobegeka chitana koba solved. Koru Kisii County nwere, iga egocha ya collect tax, teri kobanga town, eobi noyo eichire, intwe eside ya Nyamira okonyora esibiri buya, ere buya ere ere well organized. Kisii, organization teiyo. Bono omonto iga agocha noo keroka, okumia inki eke? Na goteba mbachi gotenena bokong'u, erinde ekaunti ya Nyamira enyore oboene bwaye. Ekaunti yaito yararire ngaki entambe, twarorire tiga toboke torigie ehaki yaito ya Nyamira eche seito. Igo naintwe naki totagete koboria omogabana obosongo, ntwatomete omogabana oito Nyamira, anche baikaranse keri kere egiaito toiranerigwe. Bosongo nengare, inki bako inki bagosukera batake gokora egasi mono ase omobaga, na abanto b'etago bachandegete. Eh. Ase abarai basabwa koa omogabana bw'ekaunti ya Nyamira Amos Nyaribo ribaga achie gokora emeremo ase oboikeranu. Korutera omogabana Nyaribo ororenda. Amatuko aya tokorire namake igo office itabote torakora egasi miaka ebere iga momanye gochaka siasa eyio mwachakire bono iga konya komoraga. Korwa ase ekaunti ya.